Naulan na talaga yung city ko. Oh my God. Panay na lang kasi ulan. Ulan na lang ang ulan. Hindi ka parata. Dala ka? Hayaan ko lang yan dyan. Hindi pa naman yan mababasa talaga. Ay, madyan maano.
Thank you everyone. Salamat po sa lahat ng nakitambay, nakitamsak sa aking live. Mami Beth. Thank you Sir Tati. Thank you Ma'am Auntie. Australian Karna, mega love shoutout. Thank you. Kanina tong dinilit ko. May dinilit ba akong ano? Message deleted by Tres? Kanino? Wala akong natandaan na meron akong dinilit. Sis IP, thank you. Kay Poran, thank you so much. Auntie Antaray, salamat. Sis Succulent Davao, mega love shoutout. Kay kay Lola Sweet kanina, thank you guys. Bye na po. Chop live lang tayo ngayon. Mamaya mag stream yard the catch. Thank you po. God bless everyone.